Hello, assalamu alaikum. Hi. Na simma xa su yaxen ŋa. Hello. Xa xoxone ke yani maxa gida Musa Sisoko. A YouTube channel ŋa ni Soninkara Gambia Musa. Nke yalli katta xa yi xadi. Nga munda ni nke imme opinion, nke imme gara simmara hi, mba munda na ke ɲa ko. Soro be nu ga na ke vidéo hayi, gelli Gambia, ma Mali, Mauritania, Sénégal, Guinea, a su ni n teren kati haqilen ŋa, mpa in simmara hi ɲa konno. Nke ni Gambien ke ɲa yi 100%. Xa kati nga ri ni nga bakka Gambia, a da ɲi nga tere honne, ɲi nga daga West Africa jamanu dantantu wano ŋa ni. Yo, xa sere nga ɲi no ŋa ni waxati be, a ɲi sere maxa nanti hari kelen ka wa soro maxa no ŋa no dingira ke nanti an ga ra Europe, an ga ra visa n kita bane ta, awa Alla garun siro. Manga kata xalisi kitana, an ga ra n pasin kita, hibe ga n kiɲana tibabunun kara. An ken do korin pati me Alla garun siro. Yo ke misinformation na munda na ke a clarify. According to my own experience and my knowledge. Don't get me wrong. I'm not perfect. No one is perfect. So na munda ni n teren kati an pakle ɲa yi. So a ɲi soron xa maxa nanti soro be nu ga da ke dangerous route ke be cross i ga ti ni Sahara Desert. Nan giri ti Gambia, Sénégal, Mali, Niger, ke ta ke nan daga Algérie, Morocco, Libya, na ke gejo xore kutu, na lidu ni Europe noxondi. Yo, a ɲo gabe maxa sere be ga ra ken cross, o ti na ken dangani, wow, he made it. So, like, a ken paga succeed ya. So sere be ga ma kati jike cross nan kiɲe Europe. So people see you as a failure. An ken kaman paga failure. Yo, nga munda na ke be ko vidéo na maxa gillo moxo siri. Kille ke a gille ɲani. Awa gelli gelli, a dipendi an ka mangalay rini tibabunun kara moxo be. Yogonu, they choose legal way, right way. Ke be ga ni visa processing. An na wara do visa processing ŋa. An ga munda na jamane be visa mundu. Visa requirement ŋa ni ke be yi. An na kuncu muru, an ni kita. An nan daga ken jamane embassy ŋa. An nan document nu laga ni submit embassy ŋa. An na daga taxu, a dipendi an ga daga jamane be embassy ŋa. Jamane yogonu, xaso, xasu hilli, xasu sikki. Ken tamu, i na ran an reply, nan jaabi. Ken jaabi ndi yani mana, an da visa n kita, o an ma visa n kita, kayitini yogonu, i ma timme. An nan xawa daga na kunti, kun xa mundu, an ni ridi. Ken tamu na ro visa n kinan. Yo, Alla ga nan de ma kendi, i ga na an jaabini waxati be, i ga na ti saso da visa n kinan ŋa, o na ta ndangani congratulation. Congratulation. You made it. Yo, yogo xa wadi ken ti legal way ke, ken killen gille ɲani. Ma ken ŋa is very complicated. Tibabunun kara ga ke document, i ga ke kayitu be su tirindini maxa, is very complicated. An na ke su gada, mana na su muru, na su kawma meyi, is very complicated. So the easiest way is to go to the illegal way. Illegal way. So the majority of Gambians, they know it as a back way. But back way is kind of broken English. An ga na daga Gambia, an ga na ti back way, a su wa ken tu. Ken ni soro ku benu ga ri nti hallan kille ke yi. N ga ra ku jamanu benu konta na nan landu ɲi Libya, ma ke ŋa Maroc, ma Mauritania. Na lo bato xatante ni, ma huri xatante ni, ma ke ŋa sambuleri fakkandi. An nan do ɲi Europe. Ok. Ke ama badi. Ama badi, because i ti sere an tan xenu, meti, an tan xenu xannen tunu an ga mandu warawo. Yo xa yogonu xa ra justify nanti ke illegal route, mana Sahara Desert ke soro ku benu garanti ke ŋa. I ti ho muri kille ɲani, sere be ga na toxo kenda, a xo me ban paga toxo Allan kille ɲani. Yo xa n keni sera, n ke ra ken against, I oppose it 100%. Because kille ke a dangerous yi, an ta sere su da kumpadi. Because media, mass media, a su wa konno. O kuy me local news nu, an ga dago television ŋa, ma an ga na dago radio station ŋa, i wa news n konno, how dangerous kille ke ga moxo be. Yo xa soro yogonu wari da ken su ignore. So they just follow their heart. I da wardi yonki ŋa, so i ri ti kille. Honu succeed, i ra kille ke cross, i kiɲe Europe safely. Some could not make it. Yogonu ma make nan kati rini Europe. Yo xa kita n kiti, n kiɲe halle kita Europe, gollen taranne xa haga joppe xadi. A hiti nan tan an ga ro Europe bane ta, you are succeed. N digame kena ke ya kama, lenki video kena ke ya kama. Nan tan ga kiɲe Europe bane, you succeed. That's not the case. Ken pe the case ŋa. So you have another obstacles to face. Obstacle n tara no nan kanere, an ga face ni ke ŋa. So first of all, you need valid document. I ga na tandangane valid document, ken ni kayiti ya, kayiti kebe ga koyini nanti you are not legal. Ke ŋa ɲaana an passport ŋa, a wa ɲaana an sare kayiti ŋa, a wa ɲaana ID kayiti ŋa, identification card, kebe ga koyi nanti an giri ke jamane ya. So an do kun validinte ŋa na ri, an do kun po sire ŋa na ri. Somehow, it may be easier for you to start the processing. So, o ga be wadi ke ɲa ndo kita. So, o ga succeed na li yere, o ro kayiti sire mari. O ro kayiti sire ga mari, o ga mundo ntaxu jamane be yi. So, kun na tirindi hanan nani, est-ce que an ga munda an na lo jamane ŋa, an do kayiti kebe ga koyno nan tan giri ke jamane ya yi ba? So, sere ga be ra nta ken dingira an sana de. Because so suwa moxo ke tu wo. Yogo ndo kayitinu kuri. So, i ga rono jamane da kayitinu kura ga i hitta. Yo, kesu i ga kanu no deportation ŋa, because most of the case, an ga na ro tibabunun kara jamane ndi illegally. So, i ga na daga laga nan search. Gelli i ga na jamane be passeport wara maxa ma ID card ma sare kayiti. Alla ga ma ɲi melunŋo i ga na munda nan ŋillandan kara. So i ga ra jamane kebe kayiti ŋa ra maxa i nan ŋillandi nti ke ɲa. Ke ɲa ni sere ga be i ga kayitinu kura ga na i gi hittana ni bogudi maxa quoi. A ɲa ni menu duro na raga. Gelli police ya ga ra laga ma immigration office ya ga ra laga. I ma kayiti wara maxa. Ma ga na ɲa an ke ɲi menene ŋa na ko an ga giri jamane be. Yo, maybe. If you lucky, an ga na lucky, i na laga, an ga ma lucky xa, i na ta Alla nta ɲaana ku jamanen di valid document ga nta maxa. Yo, n digamen ga ni kebe sere xa be ga na ɲi misale di kun document nun nta maxa, there's another way how you can settle in Europe. Ke ɲa no sere gabe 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 wa kentu. Because na wutu gelli 2000 ke nan daga ma sasa is kind of trending ke asylum system. So an ga na ra na asylum londi. So an na tangiri ke jamana an na fam. So o su wa dili ke do. You know what I mean? O su wa dili ke do. So an na asylum londi nan tangiri ke jamana ay. Yo, keta o sere gabe, because asylum ke, o ku karo ga giri jamanu ku beno, kunto ke asylum system tu. Because o ku ga giri culture ke be di is more religious. O kuni dinan soro ɲa yi. So, o xa dina ke do culture ke has nothing to do with asylum system. Ke an do seren po gabe, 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 gabe tampindi Europe. So, i kulli ya ta, i da mugu soro ŋa, nan ta ŋa na daga Europe, kayti ga nta maxa, manga munda nan ta xo jamane be di, an na asylum ɲa dabarini. Malinko ku yogoni kun na xusa ti sukuru. O Gambiyan kan saranxulli yogoni yimme wa ko no ti sukuru. You know what I mean? So asylum ɲa, asylum ke yimme wure gani be, kini xaliye ɲa yi. Xo problème ɲa ndan kitan jamane ŋa. Hibe gara ko i nanti maybe, okay, asylum ke, there's a different way. Asylum yogo wadi wati ken dangani political asylum. Asylum yogo wadi ken ŋa ɲana moxo tana asylum ŋa. So lanta ken to explain because video ke gillo na moxo su. Xa to make it short, listener nun do viewer nun ngem famunu moxo be. Political asylum ŋa no ŋani asylum tarani wano. So na honne kota na summary. Political asylum, ken ni gella ŋa na ɲi politique ɲa noxondi. A ɲa na opposition party. An ga jamane ke be, a na opposition party. So, an do xa jamanen fanka ŋareme, mansakunda ŋareme. A ɲa ke ta an ni journaliste ɲa yi ba. An da secret yogo wa review. So government ken ta dungene ken secret na mbogu sella ŋa, an da ken ɲa review. An da government lo me di. So government nti i na lagana nan denge kotu ŋa, maybe kotu ŋa nan banka i nan cogono, a ke si nan paxe ma ke kason paxe. An kusa escape, an wuru, an daga asylum lon. Ma ɲani xa government ke an da oppose wata. So alu wanu yogoni wano do sartini yogoni wani mage manke ŋa. So an ta nda i oppose. So a ga na ɲi government ke ɲa xo ku former president ke, President Yaya Jammeh. So an ga ti kun na xo dictator ni ɲa yi. So i nta la i ni sere su ni soxi. I ke ga ti ke be ke ɲa ni. Sere tana ne ga ni soxi ta. So i da lono me de. So a ga na ɲan ke mansakunda nda mbiya ni. So an ke ngara tunka ɲugo ke mangara government ke oppose, ke ɲa ndi toro, so i wa munda i na police nu ngara ŋa nanti arrest warrant, English ŋa tin ken ŋa arrest warrant, i na ndaga danga i na liti. An kusa escape. Yo ken xa da Allah bargana asylum londi. Yo gana giri politique n karanga, o na ri moxo talanne. A ga na ɲi misali xa be di xo, tribe nu hilli yani. Xabila nu hilli yani. So gajangen kusa ɲa. So xabila bane, maybe i da banu ɲi gajange ke noxondi. Mina soro dantanto pointi, nanto gana xa kita o na xa karniya. A ɲa kita i da text message ɲa xiyanga ba. A ɲa i da ko o dan ku WhatsApp voice message ɲa di ba. A ɲa video ɲa yi ba. A ɲa anyhow. I ga ran threat ya nanti i ga nan kita kota su i nan karniya. So an do ken proof ŋa na ri na asylum londi, most of the case i na accept na i dunge dan ya. Ma ke ŋa, a ɲa yaxare, i ti wa a londini forced marriage. O yi mount force nta ɲaxo. So an ta yigo ke munda lenki, an ta munda xumbane. So an kusa escape, an daga asylum londi. Ami gabe, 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 gabe ɲani. Ma yaxanne ke so, a ɲa kita lembu cinne a na maxa, le ɲaxari mbu cinne a na maxo. O karanu a dagante ɲa na yaxare londi, sallinde. So an ta munda i ni re ɲaxare ke sallindi. So a do lembu cinne ke xusa wuru. Mostly an ga na ri ti babunun kara, an ga na ke asylum londi, i dungene ti ke ŋa. A gabe, gabe, gabe ɲani. Ma ke ŋa, an ke ntanta dina ɲa de, xa jamane dina xo, dina be ga no ŋa sere nga be nga di. An ke nti an ma dunge ti dina ke yi. So community n xuta ŋa i ti nan katta, nan karniya. Because an paga murti an bugu dina noxondi o nan karniya. Kundi menu an ga na wuru, an ga na ri asylum londi, i na accept niya. Yo, n kilun da kuwara ga hananan, xa gabe, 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 gabe ɲani, a ɲani reason be ga ɲana sere nga asylum londi, na moxo gabe, gabe, gabe ɲani. Yo, asylum ken ke lono a sere ga na xuta ŋa i ti nan karna mi ti nan katta mi ti nan degene kaso ɲa i gare kamma. Mata ŋa na hayi de. An ɲimme an nan duto an ga daga hayi da laga. Ma ke ŋa i ti na laga na an xusa wuro, alle asylum londi nanti a wo xo mpayya, i ti ni lono kaso ɲa mat kunde. N ga da ko moxo be xo a ga na ɲi hiyani a do luwanta me dangani killey. Yo kendi me dangani i ga na ri, an ga na ri asylum londi. So, i dungene an asylum ke ya. Yo xa keta problème ŋa ni kebe ŋarni vidéo hillandi dabari. Kenni asylum ke o seren po gabe gara problème kita moxo be asylum ke rondi moxo. Problème ke a yere ay kita. Asylum ke rono kam moxo. Because an ke ŋa giri dingira be an na mugu a nanti tangana ri Europe. An na asylum londi. So i na laga, i na kompen kiɲaŋa, an ga wini sakano ŋa ni na igo hon kiɲaŋa, an da famu. Yo xa keta a xa di sartinu ɲani, a di luwanu ɲani, an nan xaw kuɲa bata, an ga katini asylum ke rondini. Yo, ke vidéo ŋa ke xempendini yere. Ŋaranti vidéo fillandi ŋa har sana ken système bana ne a kama. Sere be ga na ke vidéo fayi, Alla ba subscribe nu. An na daga comment section ke wure daga. An na comment no ŋa ni gella ga na linganda na appreciate ni bane. So, keni YouTube channel kurumba ɲa yi. A haga bogu ke sina kurumba de. Xa ŋa ni ŋa ni kebe ŋa munda na YouTube ke na gurondi. Na content ŋa belliti ndo xa suna kacca. Sere xa be ga na ɲi tirindi nde ŋa na maxa. Alla barka na comment section ke, an nan tirindundu londi no ŋa ni. Ŋa na ri waxati be ŋa ni xara, ŋa na ri di vidéo kurumbo ŋa mi ŋa ran kaman jabiti no ŋa ni. Ok, na ta xa no ŋa. Ciao.